tranquilito, pero pilas para el trabajo. Y aunque me miren corta edad, saben que nunca me le rajo. Dos personas de gran respeto me pusieron de encargado, y acá junto con mi carnales ando cumpliendo el encargo. En un carro de lujo me han de ver pasar allá por la ciudad, pero para ser exacto me navego por allá en